Rohingya báiyain ar bóinain, añí óilam de onorár bái Rohimullah, Faizan Arkan YouTube channelor torfóttun. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Endilla onorár lói hámica onorá muúntu aitó mone hoileyó, giyé de mac íba Allar rahámotor mac, Romzan mac. Romzan macor mazé añára ar añárár báiyain beggúne ruza raká ar ebadot gorár mazé incáallah thaimman fúrai félaiyí. Idor din lóti cúru goríre aijja foijjonto añára rait din mehénnot gorát así, siríf añárár báiyaindólla bóliyoré. Keéngorí sóiyi kaháni, keéngorí sóiyi hísthorire añárár koume zanibóu, añárár báiyainde siníbou, e mehénnotor mazé incáallah añára gorát así. Toi añára e mottar mazé aiccí de aññí geldha mottar dhílla hoibólla noó. E mottar mazé aññí aró noiya noiya kaháni onorá zeén néki báfi uddá no rakó. Añárár YouTube channelor mazé foóila Rohingya uggúa filim maijjí, yar baade yar uggúa marir dhouri, zeén néki zoutukor babote añárár decór mazé añárár bóinaindóre biyá dile morotfuaindór torfóttu thiañ kúze, inor uore. Toi yar baade yó añárár filim eggúa neeli baade areggúa neelte thaim lagedde yíanor mazé añárár báiyain lói añára síri zaiyum né? Nosíre fán. Añára areggúa noiya program banaiyí, ze programor zoriya añárár báiyain lói, bóinain lói, añára lói hámica talukot tákiyum. Incáallah onorá programor babote zainto mone hoór né né? Añára e thaimor mazé onorár hañsé eggúa eggúa bidiyo tuillúm, bidiyo íbar mazé hámica onorá noiya noiya actor ókkol, noiya noiya actrice ókkol, noiya noiya añárár báiyain ókkol, noiya noiya añárár filim óllai, añárár koum óllai, añárár Arkan óllai ham gorédde báiyain ókkol onorá hámica dekíba. Fottí háftar mazé ekbar ekbar añára biyasanar sáñte hotábattá hoiyóre añárár báiyain lói mulakat gorái diyum. Yar baade yó añárar, yá añára filim eggúa maijjí ar eggúa marir, yar baade yó añárár boóut boóut báiyainde añáráre konthák gorí aiyédde, mani añárár zar zindigi, zar laif loiyóre añáráre cót cót hodún filim banai de ar cót hodún gana banai de. Toi incáallah gana ínoré yó añárár channelor mazé tuliyum. Boóut báiyainde hoói aiccé. Incáallah añára ekká dua didde gorí nofarir, gorí diyum, goríyoré añárár e channelor mazé tuliyum. Onorá ínoré sai faribá. Zodi se añárár channeloré zodi se onorá subscribe gorí rakó. Toi onoráre ekkán aññí hotá hoibólla táki, aññí ze hotágan néki ehón añárár Faizan Arkan YouTube channelor mazé noiya program bóli homor. Yíanor mazé onoráre de beggín añárár programor babote beggín hoói de háiyi, mogor ekkán hotá táki ói. Añárár programor foóila cúrut, foóila cúrur báror mazé aijjabe eggúa meéman, ze meémane néki añárár Rohingya filimor mazé cúrut tuli tuliyóre akérit foijjonto añárár filimor mazé accíl. Boóut meénnot goijjé bái. Íbaré onorár muúntu dhakiyóre, onorár ziín ziín zainto mone hoór, iín onorálla bóliyoré aññí fusár goríyoré, incáallah onoráre fúnai faijjum bóli acá gorómor. Toi onorá hoódde dekíle aññí dhakir ná, noiya meéman Abdur Razak bái. Assalamu alaikum, Abdur Razak bái. Tuáñre bicí cúkuriya adai gorómor. Faizan Arkan YouTube channelor mazé eggúa noiya show banaiyí. Showr mazé tuáñre foóila cúruttu dawot di, tuñí aiccó de yíanor mazé tuáñre bicí cúkuriya adai gorómor. Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, Rohimullah bái, aññí tuáñre boóut cúkuriya adai gorír bái. Toi arekkán tuáñre cúkuriya goittí kiyólla hoilé, tuáñra ibá noiya showr mazé uggúa añáre mataiyóre interview gorór, baade foóila cúrur mazé añáre mataiyóre zodi ibár mazé tuñí interview gorór de yíanor zoriya, aññí tuáñre bicí cúkuriya adai gorír. Ji, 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 ji. Toi Abdur Razak bái, añárár 2 lombor sual óilde, añárár báiyainde fusár gorédde, añárár filimor mazé zibá néki Rohingya filim accíl, yían mazé tuñí cúruttu lótiyoré filim fúra fán accíla. Boóut boóut mamalar mazé boóut boóut dhílla tuñí filimor mazé tuñí rul ókkol goijjó. Toi mogor e filime guñça maijjó de yíanor mazé tuáñr dilor mazé tuñí ki filingor sáñte maijjó de? Ki tuáñre honikka thiañ di mara baiyé de? Ki tuáñre honikka modot kúijje de? Ki tuáñr filing hondilla accíl? Ekkán añárar báiyainde zana honikka hoói de hona. Ji, cúkuriya. Añár dilor mazé ekkán accíl de, ehón hotá sailé bidecór mazé hoi fare de mamala, zar ham tete duwa dit táke. Toi endilla uggúa mouka faiyí, tuáñra uggúa mouka kúli diba ammá de, filim maribólla uggúa mouka kúli diba ammá de, ekkán mouka faiyí cúrut ói, añí uggúa nize uggúa mouka faiyí cúrut ói, ham dam beggín bon gorí eri. Toi koumolla buli kissú kaháni ókkol, kissú history ókkol banai rakí faijjum bolla hoiyóre mane ki dinor mazé rakíyóre azzú gorí mane tuáñrar mazé sáñt diyóre uggwá filim ailám deri koumolla buli uggwá kaháni tafan. Toi tuáñttún arekkán sual goittó somodde Abdur Razzak bái, añára filim yó gura marbicór mazé tuáñttún honó ekkán endilla honó ammá théi asé né, yáto tuñí duk faiyó, yá tuáñttú bicí kúci laiggé, tuñí mane fora no faror, endilla honó ammá théi ókkol asé né, tákile añára bái endilla ekká hoói de hoó. Toi cúkuriya, ekkán tó asé, ki buli hoilé, zibá niki añára faárot uçíbar cómot mazé ze rul gán uijjílam, zibá faár óile endilla uwá óiya, buijjó né, ezzonor matá ezzone théng uijjé, endilla endilla uwá uiththó salibo. Ji, ji. Toi e thaimot uçár mazé añí rulor mazé, rul gorár mazé añí naçiye bout dure fori gelam boi, kintu gorár mazé rul goijjílam de, añár haze bazu giyé de, bout dure fori gelam boi, añár duk faiyé de, kintu aijjó foijjonto théng añár mane lage ya. Mane to ki no gorí de, ekka koumolla uggwá filim gorí kaháni banai cúru gorí, duk failé yó yián bordac gorí ki buli hoó, mumkin zaiyóre de koumor kaháni ókkol banai bolla buli muntu de zat asé yián, dilor mazé yián asé, duk faiyé de yián, ekkán yián de, kintu koumolla honó goijjé de yián honó, duk faiyé de honó mamala no, koumor ekkán kaháni táke hon gorí bole. Abe de koum ókkol, generation ókkol de kaháni ókkol, tará fúni fare fán, sai fare fán, e motabek dilor mazé rakí azzú goríba. Mane goillám de. Ji, ji, ji. Ó, añára ziyán niki faár uore uçír, tuáñttún matá gúraire fori zagói forer. Híyan to tuñí goijja giyó de, tuñí hoddúr foijjonto goijja giyó fán lage tuáñttún? Añár andaz mozé añí to ere fissá sair thaim mazé añí to homoté ebbac foijjonto añáttu dilor mazé laiggé, goijja zar mazé añí bout dur fori gelam, homoté ebbac foijjonto óibo zar mazé. Ji, ji, ji. Kintu gorár mazé báfi de no fari de, añí to uddúr fori zaiyum de yián. Ji, ji, ji. To mamala endilla ói táke uwá. Ji, ji. Endilla acting mazé, role mazé endilla ói táke. To endilla duk fai táke de, haze duk fai táke de asé. To bout somosya ói zagói, bout mamala ói zagói. Ji. Toi arekkán zani saidde, ze zagar mazé añáráre Indiyar foóñsomor agottún Bangladecór kúle dalale hána hába de ekkán duanor mazé tíya goráiye de. Éçare muhát dibálla buli óre hálor mazé sórak ekkánor mazé laimmí de. Yían tuñí laimmó de thaimor mazé tuñí hoilla laimmó goi, tuáñr fóndun hoilla tilla óil falla. Ín ekká hoói de hoó añárar bái endere. Buzí faribó acá gorír, añcibó bálla, accá thík asé, osubida nái, ói de yián hoó foribó to. Toi yián añára garit lamiyóre, toi beggín muhát dure añí gelam, fúañti zai, muhát dure somot de toi íba óile CCJ mikká, nala dil mikká ya. Toi yáre de hono hoói de no fari yáre, bilami simen goijjá to. Duñr zar mazé, dóhon mazé, théng diya mazé, sosor zar mazé turi giyé, kiyal gorí no fari. Ji. Toi fún tún accíl, beggín hótom ói giyé, bizi giyé, fala osubida nái. Toi uçí goijjé mazé, fetor mazé kissú de nái baadi. Bout din uwaiccé to hoibar de mamala. Ji, ji, ji. Toi dóhon zar mazé furi gelam, dam uçí goijjé to yáre, to moto to gelam boi yáre. Sentar uzun, uzun óiyer. Ji, ji, ji. Ke fetot bát nái to, begi luwa zani giyé. Toi mamala, endilla ói de mamala asé. Ji, toi tuáñre beci cúkuriya ada gorir. Toi tuáñr fún ó bizi giyé de añárar montún. Faárottún tuáñttú matá gúrai fora forer de, tuñí goijja ere bout dure kuare faár illa beci uwá to. Ze dóitto zar, éti yó goijja ekká fori zar goi. Sói, sói. Toi ín añárar historir bák óile de tálla buli óre añára filimor mazé dahái no fari de, asé dahaitam buli maincé aró bout giya goittó. Taajjub goittó. Taajjub goittó. Toi hár, yá tuáñra arekkán hotá fusár gorí saidde añárar bái aindór babute. Añárar bái aindóre tuñí añárar filim íbar babute ar añárar koumore tuñí ekkán ibrot hásil gorí fare de endilla ekkán message tuñí ki dito só? Añárar bái aindóre ekkán tuñí ki nosiyot goittó só? Añárar bái aindóre bout elóm dar Allah dile, bout macállah. Mogor to beggúne zanile hone beggúne yad rakí no fare. To tuñí nane hone zano aiyó no. To hon ekka bála re. Añárar bái aindóre tuñí ki hoito só, ekka hoito só bái. Toi añár torfóttu message óilde, añára yar age filim gán maijjí, íba toi yar uggúa marir, toi incállah sár moto ar maribálla program ókkol asé. Toi ín beggín tará tuáñra bái ainde saibá buli, subscribe goríba buli, tuáñra beggíne saibá buli acá gorír. Incállah tuáñra zodi soórong hoilé añáráre bol diya fán óibo, toi añárattú ham goitté arekkán asan óibo. Toi incállah tuáñra yián beggín, acá gorí tuáñra yián mazé sáth diba buli acá gorí incállah. Toi bái, endilla ki message hoó tuáñttu bái? Toi arekkán hotá óilde, duniyar mazé beggúnottú zaga foribó. Nizor koumolla nize zikkattú mouka fa, ikkattú nize koumor ekkán history hoó diba, kaháni hoó diba, rakí donsa, rakí zonsa duniyattún. Kiyá hoilé, Aibó de generation tará yó nizor koum uggwá giyé de íbattún tará kissú hásil gorí fare fán, kissú hásil gorí fare fán tará yíanolla buli goré, añárattú zeddúr fare uddúr koumolla, mani kissú kaháni ókkol banaiyóre, duniyattú zagón sa, añárattú en gorón sa, ze zekkáttu faikká turiya, ze elane fare elanettún, koumolla kissú kaháni ókkol banai duniyattú zagón sa. Ji. Ami acá gorí. Ji, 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 ji. Toi Abdur Razzak bái, tuñí yó dukkún fán thaim diyó de Allah buli goré, tuáñre añárar Faizan Arkan YouTube channel or torfóttun beci cúkuriya. Toi háir, assalamu alaikum. Walaikum salam. Tuáñre bái, cúkuriya gorí, kiyá hoilé tuñí yó bout ene busy time mazé matá interview gorí de añárar fore cúrur mazé tuáñrar channel cúrur mazé matá interview gorí de añárar beci cúkuriya gorí, incállah. Añárar bái, bái bái, ji, assalamu alaikum. Ji, ji. Gom asó, acá gorí, incállah. Ji. Toi báiyain, onoráttu hone laiggé, añárar Abdur Razzak bái loi añára ze hotá hoiyí, onorá saiyóre kúci óile ummid gorómor. Toi onoráre arekkán hotá hoitó saidde, añára noya noya filim ókkol engori banaidde báiyain, noya noya kaháni ókkol engori banaidde, añára zibá niki añárar director asé, ar añárar zibá niki producer, añár fúañti Ziaur Rahman bái asé, ar añár Rohimullah asé. Añára tiní zon ze thaimor mazé niki boiyóre añárar filimor babote, historyr babote, añárar koumor babote añára zedún mocuwara gorí. Toi sailé báiyain, añárar filimoré Rohingya full movie asé, ibáre 40,000 maincé saiyé. Foila part 1, part 2, part 3 sailé 1 lak foijjonto óiye. Toi mogor edún maincé saiyé de yián, eilla noya noya uggwá gura mikká. Cóñço thaimor mazé edún maincé saiyé de yiánoré Allar hañsé beci cúkuriya, añárar báiyaindóre beci cúkuriya. Mogor báiyain, añárar director ó ar añárar producer ókkole edigín mehénnot gorí, thaim hóssa gorí, thiañ hóssa gorí óre mari de. Báiyain, onoráttu hono na thiañ diya forer, na kessú diya no forer. Subscribe ba zodi se goró de óile, añáralla buli óre hondilla chance óibo. Tuñí nize bade fáisala gorí so. Edún thiañ hóssa gorí óre 1 bosór thaim laiggé, 1 bosór. 2020-r Februarir 1 tarikor mazé cúru goijjí, 2021 Februarir mazé añára filim foila part release goijjí. 1 bosór thaim laiggé, 80-90 zon manúic edigín mehénnot gorí baade añárar filimoré part 1, 2, 3 full movie guñçaré 1 lak maincé sai baade yó aró 6,000 ore subscribe óiye de. Toi báiyain, onoráttu ki añáráre rahám no lage de? Macállah, koumor mazé sailé de añárar Rohingya báiyain beggúne añáráre support gorér, añáráre cúkuriya adai gorér. Bout maincé comment lekér, mani filim ibá sailé sukúr faní raái no fari. Añára nize bazi yó filim gorár mazé haindí, director edit gorár mazé haindé. Añára history lekíyore amatta foríle yá haindí. Edigín mehénnot gorí maijjé de báiyain filim. Onorá filim sór, só. 1 lakor uore maincé sai baade sirif zodi se aró 6,000 maincé subscribe goijjé óile, óra añárar YouTube studio mazé dahá. 78% maincé subscribe no goríyore filim saádde. Añára Rohingya saádde, beggún Rohingya báiyain ókkol. Macállah. Toi onorálla buli óre añára edigín mehénnot gorír. Onorá zodi añára subscribe no goillé, añára filim añára haré deháiyum? Añárar hotá, añárar Rohingya báiyain, bóinain bázar hone buzé? Báiyain, bóinain, onorálla mehénnot gorómor de añára. Tuñí nize fáisala goró. 1 lak maincé sai zodi se 6,000 maincé subscribe goijjé óile, hoddúr percent bec kom? 100 zon maincé sailé, 122 zone subscribe goijjé, 78 zone subscribe no goré. Toi báiyain, añárar koumottún aññí de fohór gorí hoi faijjum, incállah. Endilla Rohingyar actor ókkol, Rohingyar history ókkol, Rohingyar zubanor mazé, Rohingyar kahanire, Rohingyar hoillat, Rohingyar lowe lowe gola fán gorí óre, añárar Rohingya filim uggwá baade ar hono filim nái de yián. Incállah, Allar hañsé fohór gorí hoi faijjum de yián. Zodi se onorá subscribe goró, like goró, bell icon sibiyóre zodi share goró, onoráttu ki guná ri? Honikkattú thiañ no loi, nizor zefot thiañ di, nizor rot di, nizor thaim di. Tuñí yó bidecót, aññí yó bidecór mazé bái, aññí hon Arkanor mazé noó. Toi aññí yó tuñí zendilla niki mehénnot goró, aññí eilla mehénnot gorí de. Toi amatta, tuñí amatta hoiba, aññí toré maitto hoiyé niki hoiba, eilla noó. Zodi se tuñí hamot dua dilla buli zodi se filim banai no faillé yó, ham fálai añára gorí de maincóre yó subscribe gorí rakká, bol do na. Hotá lamba ói zargói. Báiyain, fón diye gom no lagibó, etolla hotá baiththá thári félai. Incállah, aiyóre cúkkurbar dol óiyum, noya system loi, noya meheman loi, incállah, añárar eilla ehón hoiyé de endilla, Abdur Razzak bái loi endilla noya mocuwara ókkol solibó. Onorá báiyain beggún entezar goríbolla acá gorómor. añárar Faizan Arkan YouTube channel uáre subscribe goríyore, like goríyore, bell icon hoóde gónda uáre sibiyore, dustó báiye Ruáingga ókkolore group or mazé, Facebook or mazé tuliyore share goríba buliyore acá gorómar. Añár torfóttun añárar Ruáingga báiyain beggúnore, báiyain bóinain beggúnore, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.